Subhanallah. Eke, akala sebepija, akala divesa so postojnena, sar na primer avdisutno dive, 12. Rebiul Evvel, 12. Rebiul Evvel prema o islamsko kalendari, bijasalilo, alo amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ki dunjaja, ki Mekka, ki Mekka. 570. godina, 571. godina. Halica, ka khuva istorijski, kas isi penkalo em lila, šaj slobodno te pišinel, ili pa nešto te nane leske jasno, šaj slobodno te pučel man, soske tani slobodna tema, nane tema, nane keribe lafi dersi, jani te šunen non stop dersi, nego li beršensar kerela pe lafi o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Jani, koja godina em nekobor slučke taro pejgamberi, ko berša, te nane nekaske jasno, šaj slobodno te pučel ili pa te pišinel akava so ka vakerav. 541. godina prema o hristijansko kalendari. Bijangjola o Abdullah ibn Abdul Mutalib. Koj tano Abdullah ibn Abdul Mutalib? Abdullah, na, o Abdullah ibn Abdul Mutalib tano o dad e pejgambereskoro. Abdullah ibn Abdul Mutalib. Ko Arabija isi jekh tradicija, ked čhivena e čhavengere anava, te vikinen len dadengere anavencar. Znači, dadengere anavencar te vikinen, na primer, o Imeri, o čhavo e Alirizakoro. Agjaar. O Abdullah, o čhavo e Abdul Mutalibeskoro. Abdul Mutalib tano o bapo e pejgambereskoro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ama o Abdullah tano o dad amare manglengoro, najmangle pejgambereskoro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. 570. godina, angalo 55 dive, angleder te avel amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ki dunjaja, 55 dive, merela leskoro dad, o Abdullah merela. Jani o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koga avela ki akaja dunjaja, avela jetimi. So značinela jetimi? Znači, o dad leskoro tano, nakhela tari leskiri dunjaja, tari dunjaja, palo 55 dive bijangjola o amaro manglengoro najmanglo pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. 570 ili 571. Ko istorija islamengeri, ili pa te lilen tumare ilmihalja, negde ka dikhen 570, negde ka dikhen 571. Jani, točno berš nane amen, soske nane amen točno berš, između, soske isi jekh berš, između tano jekh berš, soske ko dova vreme o Arapija na vodinena sine ni jekh kalendari, na sine len kalendarija, na džanena sine te brojinen o vreme, zaten ola lendar počnela te brojinel pe o vreme. Na sine len jekh stabilno kalendari kova leja kerena sine buti. Ko dova vreme kalendari sine len, na primer, te slučingja pe nisavi slučka, prema odeja slučka čhivena sine o anav e beršeskoro. Amare pejgambereskoro berš koga tano bijamo? Godina na slonova godina. Isi amen sura ko Kurani Azimušani, Suretul Fil. Koga o Ebrehe mangela te džal te rušinel i Kjaba, te rušinel i Kjaba, za te šaj te džan ko leskoro kher so ov kergja le sar jekh kher kova ka trebalo te ibadeti te kerel pe, mangela sine te rušinel i Kjaba, te šaj ko dova kher ibadeti te keren, ama ola ko Jemen kerela le, ama za žal, odova na uspinela, hem agjaar da odote o Ebu Leheb, barabar pire vojskaja, merela. Džanena ki istorija, ma te khuvav ki istorija. Sar mudarena e Ebu Lehebe. Sar o Allah dželle